Yn enw yw Erin White a dwi'n un o'r dylithwyr cyfrwng Cymraeg yn Adran Hanes a Hanes Cymru. Mae'n bosib wneud rhan fwyaf fwy neu lai o'r cwrs trwy gyfrwng y Gymraeg yn yr adran gyda ni. Ni'n un o'r adrannau hanes sy'n cynnig falle'r mwyaf o ddarpariaeth cyfrwng Cymraeg. Fyddwn ni'n gweud bod yr Adran Hanes Hanes Cymru yn Aberystwyth yn digon mawr fel bod ni'n gallu cynnig tipyn o ddewis o amrywiaeth yn gronolegol ac yn ddaearyddol. Felly ni'n gwneud pethau o'r canol oesoedd ymlaen tan yn ddiweddar iawn. Ond ni ddim mor fawr fel bod ni'n colli nabod ar y myfyrwyr ni, a ni hefyd yn gallu sicrhau bod yna grwpiau bychan o ran dalithoedd, bod chi ddim o reidrwydd yn mynd ar goll mewn grwpiau mawr. Mae yna bob amser cyfuniad fel arfer gyda ni o ddalithoedd a seminarau, felly mae darlith fel arfer, mae rhywun fel fi yn mynd mewn a siarad am rhyw 50 munud, ac yna ni'n cael seminarau fynd dros y pynciau yna chydig yn mwy anffurfiol trwy trafodaeth. A'r un elfen arall sydd gyda ni wedyn yw'r tutorial, lle dyn ni weithio'n rhoi darn o waith yn ôl yn unigol i fyfyriwr a cynnig ffyrdd i wella, rhoi adborth, rhoi cefnogaeth, a mae hynny'n gallu bod yn allweddol bwysig. Mae yna hawl gan bobl i sgrifennu yn Gymraeg, hyd yn oed o'r modiwl Saesneg, ond mae yna nifer o fodiwlau gyda ni hefyd sydd ar gael yn gyfan gwbl trwy'r Gymraeg ar gyfer y myfyrwyr ni. Mae ni'n cynnwys pethau fel y traethawd ystynedig mae myfyrwyr yn wneud yn y drydydd flwyddyn. Mae yna gen dipyn o gyfle i wneud profiad gwaith gyda ni. Mae gyda ni yn aml iawn dealltwriaeth gyda'r Llyfyrgell Genedlaethol a pethau fel archifdy Ceredigion yn lleol, sydd yn allweddol bwysig yn aml ac yn falle yn fwyaf arbennig ar gyfer myfyrwyr cyfrwng Cymraeg. Mae rhaid ni'n gallu falle cael mwy o gyfle yn rhywle fel y Llyfyrgell Genedlaethol. Mae yna hefyd gyfle i wneud blwyddyn dramor neu cyfnod tramor fel rhan o'r radd, a mae hynna'n rhywbeth da ni'n gallu sefydlu oherwydd bod gyda ni partneriaethau gyda prifysgolion yn Ewrop a hefyd yn America a Chanada. Felly mae hynna'n rhywbeth hefyd i ystyried er mwyn cael profiad ychydig yn mwy eang falle o'r byd wedi dod yma. Wel, os ydrychwch chi ar gyd o'r arholiaduron mae'n myfyrwyr ein ateb, mae'n weddol amlwg bod nhw'n hapus iawn gyda ansawdd y dysgu a hefyd gyda'r gefnogaeth maen nhw'n cael yma yn Aberystwyth. Mae natur profiad y myfyrwyr yn Aberystwyth yn credu yn un arbennig iawn. Mae Aberystwyth yn lle mae rhywun yn gallu dod ac yn gallu byw a chymdeithasu ac astudio trwy gyfrwng y Gymraeg, a mae hynna'n brofiad arbennig iawn. Mae yna hefyd gwarant o le mewn llety ar gyfer pob un yn y flwyddyn gyntaf sydd yn lleihau'r stres. Chi hefyd yn cael aelodaeth o IMCA am ddim. A hefyd wrth gwrs yn yr adrannau ni'n cynnig tiwtor personol trwy gyfrwng y Gymraeg ar gyfer gyd o'r myfyrwyr cyfrwng Cymraeg. Felly ni'n ceisio cefnogi chi. A lle allweddol i fynd am wybodaeth yw gwefan Prifysgol Aberystwyth. Fe gewch chi wybod fyna am ddwrnodau agored, ond hefyd mae yna bob math o gyfleoedd eraill i ddod i ymweld â ni yn y Brifysgol. Felly ewch at y wefan a gobeithio byddwn ni'n gweld chi yma yn Aberystwyth.